Ende sian si Daud ujunago panukikang sinatan manopot ibana dong dipakjoma na Batseba. Asim magoam diau ale debata hobak tu tengkan di basam sese sama aka pangalau sikku hobak tu kodang ni asini roham. Situtu maau purisian haja hatokku jala payas maau sian dosaku. Ainunga huboto aka pangalau sikku jala setoktong do soson di jolokku dosaku topakko sabing do au magdosa jala najak situtu do di matam nah ulaon asa tungkonak ho di bagasan padohanmu pita di bagasan panguhumu tongod do di bagasan hacahaton do au tubuh jala di bagasan dosa di jakot dainang au sitong ni roha di bagasan do tongon lomo ni roham atong pabotohon mahabisuhon tu bagasan rohako seura si maau sian dosaku maghiti-hiti sanggul asa tungias au seburi maau asa sumaksa kau sian itak patu begeon matu au hasonangan do las ni roha asa magodop-odop holi-holi aka naong ginubuanmu sehukupi mahuhim mida aka dosa ki jala sesama aka pajahatokku sudena topa marohan na yas di bagasanau wale de bata jala pai bagu matodi na maksi horok di bagasanau seunang pabadi au sia jolom jala unang usati todim na badi sianau sai pasuang matuau halalas ni hatu aunmu jala tugu maau maghiti-hiti todi ni hakinggason asa huajagon aka dalanmu tu aka pagjahat asa mulak aka pardosa tu au sepalua maau sian aka paksapa tahun mudar ale debata ni hatu auku asa dipuji dilaku hati goranmu sepabuha mabibiru ale Tuhan asa dibagi tahun pamangaku puji-pujianmu aidang di halom mohon roham pelean situtungan sainale honoku donian jaladang lomo roham di pelean situtungan aka pelean tu debata ima tu dinama gopu tongod do roha nama gopu dohot na bojok dang ditulakon rohama le debata saibahin mana denggan tu sion magningot denggan ni basam sai paubuli ma aka pagit ni Jerusalem dungi disi mahalo mohononmu aka pelean hati goran pelean situtungon dohot pelean nasun denggan isi ma pele honoton aka lebu di atas langgatanmu.